Цхьа а шеко йоцучу зорбан гӀоьнца кхочушдеш ду вайн халкъан Ӏадаташ, гӀиллакхаш, оьздангалла, эхь-бехк, ийман кхиорца, уггаре а коьртаниг мотт Ӏалашбарца доьзна долу чолхе декхарш. Со «Вайнах» журналан редактор ву, иза коьрта долчун оьрсийн маттахь арадолуш ду, 16 агӀо нохчийн маттахь хуьйцу оха. И 16 агӀо оха тӀе хӀунда тоьхна аьлча, нохчийн мотт, нохчийн мотт бийцар, нохчийн маттахь книжкаш ешар, газеташ дешар, къамел дар гӀелделла вай. Цундела и оьрсийн маттахь журнал доьшучу нохчочо оцу нохчийн маттахь хӀун деза ду те аьлла, цунна дага а деана, цо йоьшур яцара те аьлла, дегайовхонца зорба туху. Дерриг а зорба хьаэцчи, тхан литературни исбаьхьаллин журналаш, тхо диъ журнал ду, «Орги», «Нани», «Вайнах», «СтелаӀад» берийн журнал ду. А уьш арадолуш газеташ ду, ну, газетийн Ӏалашонаш, тхан Ӏалашонаш тайп-тайпана ю, хӀунда аьлча тхан дерг баттахь цкъа а долуш дац. Цундела оха тӀетухуш йолу публицистика елахь, иза исбаьхьаллин публицистика хила хьакъ ю. Оха тӀетухуш йолу Ӏилман болх, таллам кӀорга болуш, анализ алсам йолуш хила беза. Иштта произведенеш исбаьхьаллин яккхий, кегий тӀетуху, романаш туху. ХӀунда аьлча тхан 96 агӀо ма яц тхан. Роман тухуш хилча, дийнна шарахь яхло тхан, цхьана номере, вукху номере йолуш. Иштта зорба тухар чӀогӀа дика нисло, хӀунда аьлча наха сатуьйсу оцу журнале, хетта а хоьтту. Телевидени чӀогӀа хьовсуш бу нах тахана, кегийрхошна интернет ю, иза интернет церан телефонаш чохь ю. Цундела книгаш ешар, журнал дешар, газет дешар гӀелделла. Амма вай галдевлла, вайн маттахь интернето, телевиденис книги декхар шена тӀе а лаьцна, вайн книга оьшур яц вайн маттахь, вай галдевлла. Книжка нохчийн маттахь жайна ду, жайна гуттар а эша а эшна, гуттар а хила а хила, хир ду. И жайна доьшуш, и дешархочун хуьлуш болу Ӏаткъам буй, цуьнан кхиар дуй, ойла кхиар. Хила йиш яц телевидени хьош. ХӀунда аьлча телевидено хьан ерриг а ойла, бӀаьрса, лерса дӀа а лоций, ерриг а ха дӀайоккху. Жайна доьшучу хенахь, оцу жайна тӀехь и доьшучун ойла йо. Хьалаюьсту. Юкъа соцунгӀа йо. И кадр дӀаялар ца кхоьруш. Цо стаг кхиаво. Цундела книжки хӀума дӀадаккха йиш яц. Делан массо а дош лаьтта доьссина ду, жайна тӀе дӀаяздина ду. Цо иза а билгалве аьлла хета суна, иза дуьнен чуьра жайна, книжка дӀаяла йиш яц. Цундела нагахь санна вай берашна хьекъале, оьзда вайна кхио лаахь, коьрта цхьа хӀума ду уьш книгаш еша, журналаш деша Ӏамор. Иштта хета-кх суна. Нохчийн Республикан чуьрачу хаамийн гӀирсийн векалш тахана нийса гойту юкъараллин дог-ойла. Ӏедал, юкъаралла цхьаьна юзуш шатайпа гӀирс бу иза. Соьга хаьттича, йоккха метта дӀалоцу зорбано, хӀунда аьлча таханлерчу дийнахь вай яьржина интернет ю, мобильная связь ю, кхидерг дуккха керла юкъайолу технологеш ю. Амма бакъду, газета газета ду, йоза йоза ду, зорба зорба ду. ХӀунда аьлча мел чӀогӀа интернет чохь ахь и сайташ ешахь, мел чӀогӀа ахь телефонца болх бахь а, ахь газет дерг, журнал дерг, киншка дерг ца ешахь а, хьан Ӏилма хир дац, кӀорге Ӏилма хир дац, хьалха дуьйна иштта и киншкаш ешаш бен, газет ешаш бен, Ӏилма долуш нах лелина бац. Тахана хӀинца кегийчара аса газет доьший, ца доьший, со вай канале хьожий, ца хьожий бохуш, иза цхьацца хӀумнаш ду, хаза ду моьттуш дуьйцуш, бакъду, деша пайдехь долу, хӀумма эхь ца хеташ хьаэца газет чохь болчарна гайта, воккхачунна, жимачунна гайта, вай газеташ бен да дац, цу де даьлча, вай каналаш бен, телевизионный каналаш бен я яц, шен доьзалхой царна охьа а хиъна хьажа, вай дуьнен чохь дерг вайна гуш ю-кх, и могуш жёлтый пресса олу цунах, ега, хӀинца цхьана артисто Москвахь хӀара диний, Нью-Йоркехь цхьана актёро важа диний бохуш ду, цунах цхьа доккха хӀума а дина дуьйцуш ду, тӀаккха бакъду, вай газеташ тӀехь, вай журналаш тӀехь дуккха пайдехь статьяш ю, дуккха пайдехь материалаш ю. Вай хӀора газетан шен сайт ю, хӀора журналан шен сайт ю. ТӀаккха хӀинца хьуна газет, хьуна кара ца кхаьчнарг, хьуна газет кара ца кхаьчча, хьуна оцу сайт чу ваьлла, цигахь йолу статьяш хьаеша аьтту бу. Иштта журнала, кхийолу материал, цундела и керла технологеш вайна пайдехь хилийта, цу тӀехь болх бан беза вай. Цхьаъ хӀинца дукха ха йоцуш вай республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана цуьнан цхьаьнакхетар хилар, тхан министрца Нагаев Ӏадланца. Цо цигахь аьлла дара, газеташ, журналаш наха лаха а лохуш дуй, дешча, дешча пайда а оьцуш цунах. Иштта хила деза вай газеташ, журналаш аьлла, цу тӀехь оха да мукъа болх а беш бу. Тахана теша хиларца ала мегар ду, нохчийн журналистика кога хӀоттар кхиамца дӀадоьдуш ду аьлла. Нохчийчоьнан экономика, социальни дакъа меттахӀотторца, кхиорца, гӀиллакх-оьздангалла чӀагӀдарца доьзна чолхе декхарш ду вай кхочушдеш дерш. Уьш чӀагӀдарехь ду-кх кхиамаш хирг хиларал закъалт а, нохчийн зорбан кханийн сирла хирг хилар тешам а. Кхане тахана вай лелачо езна хир ма ю. Йо, вай хӀинца чо йиш йо, чо дуьхьал хьовса деза боху дац, вай жима са ма дуьйла къахьега деза вай. Вай къахьегахь нохчийн йозанан кхане хир ю. Нохчийн йозанан кхане елахь, вай кхане ю, вай къоман кхане ю иза, вай культуран кхане ю иза. Вай ма хаьара вай, ас боху гу аьлча, ас йоза дуккха шерашкара къахьоьгуш хилча вай говзанча. А дуккха шерашкара къахьоьгуш ца хилча, вай говзанча ца хуьлу. Тахана со газетехь болх бен дукха хан ю, со Ӏамийна, со дӀавала Ӏамийна вуй хаа ца дийца. Ну, марза деш, на, кегийчу хенахь марза деш. Университетехь, цхьа факультет ю, вай журналисташ Ӏамабо боху, цигахь нохчийн маттахь мел тидам бу ца хаьа суна. Ишколашкахь а боккъал аса маца бала беча, бала болуш болу нах хьехархой а хуьлуш. А тахана иштта жимма а вайна иштта нах ца кхетахь, цунах дог ца дуьллуш. И со дӀавахча, кхидерг дӀавахча, хьо а тӀе иштта хӀума хир ма дац вай. Масала, Ӏилма делахь, медицина делахь, политика делахь, массо а ма хьуна, хьайн ма хаьара, шен мотт болуш, шен терминологи йолуш ма ву, нагахь санна вай, аса йозанца къахьоьгуш дац, хир яц вай. Тахана вай къахьега маьрша ду, вай къахьега аьтту бу, вай къахьега деза. Хьехархоша къахьега деза. Газеташкахь болуш наха къахьега деза. Районехь болуш газеташ ду вай районехь. Скоросталлаш долуш ду газеташ, оьрсийн маттахь яздан атта ду бохуш, шайн аттаг ца лоьхуш, нохчийн маттахь яздан Ӏама беза. Ма хуьлу къонаш тӀеоза хьовса деза. Цхьа чкъор дӀадаьлча, дӀадаьнна долу хӀума дуьйцу, тӀаьхьа ма яций. ХӀора чкъор, и вайн оьшуш долу хӀума оцу тӀекхуьуш болуш, шен кегийчу къоначарга дӀалуш ца хилча, кханенга ца догӀу и хӀума. Вай Россия ю, а ду, оьрсийн мотт бу. И оьрсийн мотт бийцича, я шен бала бан, шен дахар Ӏела дӀанисда, аьтту бу. А цунах талам болуш стаге, хӀунда ца ду боху, цунах бехкаш да гӀерташ вац, масала, нохчийн мотт ца оьшу, я уьлла билла гӀерташ ца боху. Вай къам хила гӀерташ хила, вай къоман хьашт дерг вай лару гӀерташ хила. Уггар хьалха вай тидам бан дезаш дерг, вай уггар чӀогӀа лару дезаш дерг, и дин санна ду. Вай Дала хьалха долу вай парз, вай лару ма деззара, иштта ду, и лару дезаш ду, иза хӀунда аьлча Ӏеламнаха дуьйцуш ду, вай ма хаьара. Мохк безар, къам безар ийман ду бохуш хилча, мохк безар, къам безар ца хуьлу мотт дӀатесча. ХӀунда аьлча мотт дӀабаьлча дӀадолуш ду, иза коьрта билгало йига йолуш ю къоман. Иштта цхьа ларам ма буй. Зорбан ден аьлла, зорбанехь болх беш болу нах церан тидам бар ду, пачхьалкхо, юкъарло, кхечу тидамаш беш зорбанехь болуш болу нах гуттар а дуьхьал жоьпалла сел лакхара хила деза. Кху къахьега чӀогӀа лам хила веза. Цу тӀехь суна сайн накъостий, республикехь зорбанехь къахьоьгуш болу нах, Дала декъал бойла аьлла, сайга Дала декъал бойла, Дала аьтту бойла. Кхане суна муха аьлча, газеташ хаза кӀорги чохь чулацам болуш, хаза Ӏилма долуш, хаза пайда долу нахана хӀума а долуш. ХӀинца вай таханлерчу газеташкахь, вай газеташкахь, республиканский газеташкахь хаттарш доккху, социологический опрос йо, оцу нах лаьцна хӀун хетчун, я вукхунах лаьцна хӀун хетчун аьлла, суна дика хета тӀаккха, СМС-жалоба бохуш ду, нах реза боцург иза хаийта деза, массо а дика ду хьалха газеташ тӀехь иза нисар дац, хӀунда аьлча цхьа кхачамаш бу, проблемаш йолуш ю, царах лаьцна хьахадан деза, ала деза, тӀаккха бен газеташ хир дац. ХӀинца вай киоскашкахь тайп-тайпана газеташ хуьлу, Москвара, кхечанхьа хьадеана вай газеташ, уггар хьалха наха хатта хӀоттош, оьцу а оьцуш. Уггар хьалха царна тӀе подпискаш иштта хила деза аьлла хета суна. Цундела суна вай газеташ, журналаш, вай зорбане кхане ган а го, да ма и дика а хир ю, вай махкана, нахана пайда хир яр хета суна. Тахана массо а хӀума цхьа пайда тӀебахьаш ца хилча, хила йиш яц бохуш, дуьйцуш хӀумаш ду. И шайна пайда баккха гӀерташ центральный прессехь, телевиденехь осал, цӀена, Дала мел дихкинарг яздеш, арахоьцуш, иштта дӀаэцна бахьанехь, лелош хӀумаш ду. Алхьамдулиллахь, вай и хӀумаш лела а дийр дац, лела а ца дина, лело йиш яц. Цундела литература, культура иза идеологи ю, цхьа идеологи йоцуш цхьа а къам хила йиш яц. Цундела нагахь санна Ӏедалца долу гӀо дуй, хилахь кхидӀа а вай зорбан кхане ю. Ца хилахь, ша-шах и тхан журналаш дӀа а эцна. Масала, тхан журнал чӀогӀа ледара ду, цуьнан яздар. Совет Ӏедал долуш дацара иштта гӀийла. Суна дагадогӀу, стелахь Ӏад журнал 32 000 хилла яздина. Наха шаьш яздина, юьстах яздайтина а дацара. Иштта 10 000 герга «Орга» а дара. Оьрсийн маттахь долу журнал дара иштта тираж йолуш. А тахана тхан арадолуш дерг 2000, 3000 бен дац, тираж Ӏаламат кӀезиг ю, 500 ца кхочу. Нагахь санна вай мотт безаш, вай къам безаш, вай баккъал, вай ма-дуьццара патриоташ делахь, вай вешан журналаш яздан деза. Уггар хьалха пачхьалкхан балхахь болчу наха яздан деза, хӀунда аьлча церан алапаш ду. Кхин ша дешахь а, ца дешахь а, со нохчи а ву, хӀара нохчийн журнал сан чохь хила а беза аьлла, яздина охьадала деза. Уьш ца яздеш, оха дуьнен чу мел болчу нехан центральный изданеш язйо, наха-м ца язйо, вай цхьацца учрежденешкахь гина-кх суна, язъеш, охьа а кхуьйсуш, цига Ӏохкуш. Цундела вай дерш яздар дуй, иза коьрта хила дезара аьлла хета суна. Со тешна ву, Ӏедалхьара долу гӀо кхидӀа а хир ду аьлла, вай идеологина, вай литературина, вай журналашна, газеташна. Церан гӀо ца хилахь, журналаш шаьш дӀа а дохкуш, цунах пайда а хуьлуш, цунах коллективна зарплаташ луш, алапаш луш, даха йиш яц, я журналаш даха йиш яц, я газеташ даха йиш яц. И цкъа а хир доцург ду. Цундела кхин цхьа хӀума дара сан вай махкахошка ала, иштта вай патриоташ хилчи, вай мотт генара дийна схьабогӀуш бу бохуш дуьйцуш, тахана а вийна цхьа саг. Со волчу массо а мотт вай маттах схьабаьлла бохуш, иштта даккха къамелаш вай деш хилчи, и мотт ларбе вай. Хила а тарло генара схьабогӀуш бу, чӀогӀа дика бу. Но тахана вай и ларбеш ца хилчи, вай ледара тӀаьхье бан хаза. И мотт ларбар ду нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь нохчаша арахоьцучу журналаш, изданеш, царна подписка яр и шен чохь хилийтар. Суна даггара декъалбала зорбан денца, оха зорбанехь, литературехь къахьоьгуш мел волу белхало. Дала церан тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтто бойла. Уггаре халчу хенахь вай махкара хьал ма-дарра дуьйцуш, и уггаре чӀогӀа тӀом чӀагӀбеллачарна оцу тӀам юкъе гӀерташ, съёмкаш еш, кхидеш, шайн принципаш бахьанехь бакъдерг ала гӀерташ, шайна метта даха, шайн дош тӀаьхьа а дуьтуш дӀакхелхина дуккха журналисташ бу вай. Дала гечдойла царна. Цаьрга хьаьжжина, вай а хила дезаш, лаккхарчу тӀегӀанехь, лаккхарчу говзаллица таханлера хьал ма-дарра дуьйцуш, нахана довзуьйтуш. Кхана а таханчул алсам ца хилахь, кӀезиг хир дац аьлла хета суна и хьашт вай зорбане. ХӀунда вай хӀинца оцу дӀо дӀадаханчу оцу 90 долчу шерашкахь оцу муьро мелла а дохийна, даржийна, хӀинца кхин дика чу са деана, меттадаьхкина девлла а ма дац вай. Ойланца, кхетамца, хьекъалца меттадаьхкина девлла дац, материальни агӀо мел дика туеллехь. Вай Ӏилма, кхетам алсамбаьллачул тӀаьхьа, оцуьнга хьашт алсамдер ду аьлла хета суна. Цундела кхана хиндерг таханчул гӀоле го-кх суна. ХӀунда иза юха а тӀаккха а боху ас, вай истори ю иза. И таханлера, хӀинца хӀокху 2000-гӀа шераш дуьйладелчхьана, хӀара вай зорба меттахӀоьттучхьана, 2001-чу шарахь, 2002-чу шарахь, 3-чу шарахь, иштта меттахӀуьттуш, керланаш кхуллуш, дӀадоладелла ду вай зорба. Оцу шерашкахь вай дуьххьарлерчу президента Ӏаламат чӀогӀа боккха тидам бара зорбанна, хаамийн гӀирсашна тӀебахуьйтуш. И кхетара цунах, уьш мел оьшуш ду, уьш церан тӀаьхьалонан ницкъ, массо а чӀогӀа дика цунах кхета а кхеташ, накъосталла а деш, цо гӀо а деш, меттийттира уьш. Тахана вай куьйгалло, коьртехь, республикан коьртехь волчу Кадыров Рамзана а, цунна юххехь болчу накъосташа а тахана зорбанна беш болу тидам, еш йолу терго вайна гуш ю. Иза хӀокху вай республикехь санна, хаамийн гӀирсийн терго еш а, церан дола деш а, царна оьшург латтош а, цхьана регионехь да дац Россехь. И доций суна хийлаза га а гина. Зорбан де шарахь цкъа догӀуш ду вайна. Ас аьтту болчуьра республикехь мел болу журналисташ, массо а газеташкахь, журналашкахь болх беш болу белхалой даггара декъал бо. Дала кхидӀа а вай таханлерчу хьолехь санна хилла ца Ӏаш, кхин а баккхий кхиамаш хила, кхин а баккхий аьттонаш хила, Дала ницкъ лойла вайна, Дала собар лойла вайна, Дала массеран а доьзалехь ирс, аьтто хуьлийла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Шен рукъехь республикан куьйгалло даима къаьсттина тидам тӀебахуьйту журналистика кхиорна, оьшуш хьелаш кхолларна. Шуьйрачу хаамийн гӀирсийн векалш тахана къахьоьгуш бу Соьлжа-ГӀалахь уггаре а хазачех, технически дика кхачо йина йолчу гӀишлочохь Зорбан цӀийнехь. Зорбан хьомсара белхалой, 13 январь шу корматаллин деза де ду. Декъалдо шу Россин зорбан денца. Суна лаьа шун балха тӀехь кхиамаш, доккхо, машар, диканиг хуьлийла.